Alors, qui est-ce que je démolis à coups de poing? Qui est-ce que je fais saigner? Sinon les mots, sinon la vie. Victime des désordres, la mescaline Aldous Huxley, le mysterium tremendum de cette porte que je ne reconnais pas. Le désir d'atteindre cet état. Du réel où rien ne compte plus. M'allonger sous la lumière stroboscopique. 1000 ans gravés dans la main novice, innocente de la fabrication du rituel humain. J'ai entendu quelqu'un sauter de sa piédestal. La bouche ouverte et les narines évasées pour raconter sa peine chaotique, son trop-plein de ciel touché, délétère par l'amour trouvé. Qu'est démoli sinon le vœu de poursuivre sa recherche, déterrer le but de l'autodestruction. Autour, tout se meurt sans soi. Vie en moi, se saigne à blanc, l'encre bleue rassure la page rose, blessée de stries comme s'écrit, ma peau brune, jaune et blanche, racine suicidaire, tremblement, sous terre les morts hurlent, des prières audibles pour qui sait entendre la vérité.